Indonesia ini alhamdulillah republik, artinya negara demokrasi. Suara rakyat itu nang dinomor satukan. Siapa nang dipilih rakyat itu nang menang, itu nang duduk. Nah makanya amun suara rakyat itu artinya diambil jadi patokan, rakyat ayo pintar-pintar memilih pemimpin. Jangan asal cucuk. Apalagi bepandir, aku guru wae nang banam bari aku duit minto nang ku cucuk. Itu orang bungol. Nang kayak itu tuh orang bungol. Bapak lar duit nang sedikit minto. Cucuk orang baik. Nang dicucuk itu orang nang baik. Lihati profilnya nang calon nih siapa. Calon nih siapa diitihi. Amun calonnya tuh penjahat, jangan dicucuk. Bapak bercucuk orang jadi penjahat. Nang baik-baik aja nanti cucuk. Oh si Din ini baik orangnya. Oh si Din ini bagus orangnya. Ini. Nah bismillah. Cucuk itu 27 November. Jangan tidak pergi ke TPS. Gunakan suara Anda. Gunakan suara Anda. Sebahagian kabupaten ada nang artinya musuhnya kotak kosong. Musuhnya ini kotak kosong. Amun misalnya artinya toh sidin nang kadada lawan ini memang baik, langsung aja cucuk sidin. Mun kikiraan ragu-ragu, ku guru aja ragu-ragu aja. Ragu-ragu artinya anu nih mencucuk sidin aja ragu-ragu, cucuk kotak kosong rene. Hati-hati memilih pemimpin tuh hati-hati. Hati-hati benar. Maka bila pemimpinnya jahat bahaya loh itu. Bahaya. Sekali lagi alhamdulillah kita sekarang sudah dipimpin oleh pemerintahan yang baru. Alhamdulillah dipimpin oleh Pak Prabowo dan Mas Gibran serta kabinet merah putih yang sudah dibikin oleh Pak Presiden. Kita doakan mudah-mudahan pemerintah kita ini amanah, selalu diberikan pertolongan oleh Allah dalam menjalankan tugas. Mudah-mudahan barakat bubuhan sidin nang memimpin, rakyat Indonesia tambah makmur, tambah sejahtera, mencari duit nyaman. Amin ya rabbal alamin. Harus didoakan pemimpin tuh. Kita bukan berbicara politik, kita sebagai ulama mengarahkan agar masyarakat itu memilih pemimpin yang terbaik. Insya Allah baik berataan calon, tapi pilih yang terbaik dari semua calon. Makanya dikaji jaulun siapa orangnya nama calon itu siapa. Jangan orang nang kada tahu dihabar calon cucuk karena aja. Mbah, hati-hatian kayak itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرق ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Kewajiban hati yang ke-29 yaitu mencintai orang Ansor atau orang Madinah. Siapa itu orang Ansor? Yaitu kelompok Aus dan Khazraj. Karena Nabi SAW bersabda, ayatul imani hubbul ansar wa ayatun nifaqi bughdul ansar. Tanda orang-orang beriman itu mencintai orang Ansor, dan tanda orang munafik membenci orang Ansor. Nah jadi termasuk kewajiban hati kita, ujar Sidin,
wajib mencintai orang Ansor. Orang Ansor itu orang yang bahari manolong Nabi kita Muhammad. Jadi waktu Nabi kita diperintahkan untuk berhijrah ke kota Madinah, orang Ansor inilah nang menyambut, nang istilahnya wani babagi dua harta lawan orang muhajirin. Orang Makkah itu disebut muhajir, muhajirin. Muhajirin itu artinya orang nang berpindah dari Makkah berpindah ke Madinah, muhajirin. Adapun orang nang di Madinah nang menyambut kedatangan orang Makkah itu ngarannya bubuhan Ansor, orang nang menolong. Maka di antara tugas Nabi kita Muhammad ketika datang ke Madinah itu, satu, Nabi mendirikan masjid. Itu tugas Nabi pertama. Setelah Nabi pertama kali sampai di kota Madinah, maka Nabi pertama kali maulah masjid. Masjid nang paling pamulaan diulah Nabi yaitu Masjid Quba ngarannya. La masjidun ussisa 'ala taqwa. Sungguh itu adalah satu masjid yang dibangun berdasarkan ketakwaan. Masjid Quba itu masjid pertama didirikan oleh Nabi Muhammad. Maka dalam hadis Nabi, siapa nang mulai rumahnya baudu lalu kemudian pergi ke Masjid Quba melaksanakan sholat 2 rakaat di situ, maka menyamai pahala umroh. Mulai rumah baudu masuk ke Masjid Quba, sembahyang 2 rakaat, tahiyatul masjid saja 2 rakaat, maka itu menyamai pahala umroh. Nah, amunnya kita di Madinah itu mulai hotel. Jadi mulai hotel baudu, jangan dipahami mulai banjar atau kayak apa Ma'arit kantot 2 hari yang sampai ke Madinah misalnya, ada kawa sehari yang sampai ke Madinah, kawala Ma'arit kantot kada kawa lain gitu. Maksudnya mulai kita di rumah transit kita di Madinah, di hotel maksudnya. Di hotel baudu tulak ke Masjid Quba. Nah, sembahyang di situ menyamai pahala umroh. Nah, itu pahala Masjid Quba itu kayak itu. Nah, di Quba inilah banyak kebun-kebun korma di Quba ini. Quba ini tempat perkebunan korma. Dan di Quba ini pula terdapat sumur, di mana sumur tersebut namanya sumur Ghars. Sumur itulah nang banyunya gasan mamandii jenazah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu di Quba juga andakannya. Setelah Nabi maulah masjid, lalu kemudian tugas Nabi berikutnya itu mempersaudarakan antara muhajirin dengan ansor. Diulah Nabi badang sanakan. Nah, ini dalil orang boleh beangkatan dang sanak dunia akhirat. Karena saat itu tuh Nabi mempersaudarakan orang Makkah dan orang Madinah. Si Ano lawan si Ano badang sanak, si Ano lawan si Ano badang sanak, satu-satu didang sanakkan oleh Nabi. Terakhir tak tinggal Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kada ada pasangannya kada ada. Karena Sayyidina Ali pasangannya kada ada, jadi ujar Nabi, ya Ali anta akhi fit dunya wal akhirah. Ikam li'ai dang sanakku dunia akhirat. Nah, itu dalil orang beangkatan dang sanak dunia akhirat, boleh beangkatan dang sanak. Tapi maksud beangkatan dang sanak di sini nang bujur-bujur karena Allah. Nya ada jeneng beangkatan dang sanak tuh rahatan berduit. Bila ampeh berduit, ampeh juga dang sanaknya. Nah, banyak nang kayak itu tak. Ini bujur-bujur bedang sanak dunia akhirat. Susah senang artinya saling tolong menolong. Nah, itu tugas Nabi waktu di kota Madinah situ. Sampai kemudian Nabi maulah Masjid Nabawi. Diolah Nabi Masjid Nabawi. Nah, di situ sebagai tempat beribadah,
menyusun strategi dalam dakwah dan peperangan. Nabi ma'ajar di situ dan segala-galanya. Nah, jadi wajib kita ini mencintai orang-orang Ansor dalam hati nih, wajib kita. Yang ke-30, mencintai orang soleh. Arti soleh adalah orang-orang yang menjalankan hak-hak Allah dan hak-hak hamba Allah. Itu orang soleh berarti. Orang soleh itu kada pernah zalim, kada bisa melanggar aturan Tuhan, aturan yang sudah digariskan oleh agama. Jadi hak Allah dilaksanakannya, hak-hak hamba Allah pun dilaksanakannya juga. Wajib dalam hati kita itu ada mencintai orang soleh. Berkata Imam Syafi'i, "Uhibbus salihina wa lastu minhum, la'alli an anala bihim syafa'ah, wa ukrihu man bida'atuhul ma'asi, wa in kunna sawa'an fil bida'ah." Aku, jar Imam Syafi'i, cinta kepada orang-orang saleh, sekalipun aku tidak termasuk saleh. Sidin Imam Syafi'i mengaku kada saleh. Memang kalas Imam Syafi'i itu kada saleh, makin kita nih mungkinnya. Tapi jar Imam Syafi'i, aku tuh berharap barakat cinta lawan orang saleh, aku itu dapat syafaat mereka. Aku dapat syafaat mereka. Berkat cinta kepada orang saleh, aku dapat syafaat mereka. Itu nang kuharap. Dan aku benci, kata Imam Syafi'i, kepada orang yang melakukan maksiat, sekalipun nang bermaksiat itu aku sama lawan aku. Aku benci, je Imam Syafi'i, lawan ahli maksiat, sekalipun nang bermaksiat itu aku benci dengan diriku sendiri. Nah, di sini Imam Syafi'i memberikan papadah lawan kita bahwa bila berkat orang itu cinta lawan orang soleh, insya Allah ada harapan dapat syafaat si soleh itu di hari kiamat. Nah, makanya jar guru-guru kita, banyaki maminan duwi orang soleh, banyaki bapak Tuhan lawan orang wali, banyaki bapak Tuhan lawan orang alim. Siapa tahu di antara mereka itu ada yang memberi syafaat lawan kita, barakat pinandu lawan kita nih. Riwayat dari Abu Bakar Ja'far bin Khiyat, Syekh Saleh berkata, aku bermimpi melihat Nabi sedang duduk besertanya. Ada sekelompok orang-orang fakir yang dinamai mereka dengan orang-orang bertasawuf. Tiba-tiba langit terbelah, lalu turun malaikat Jibril besertanya. Ada beberapa malaikat. Di tangan mereka ada cipir dan cirat, sedangkan para malaikat itu menuangi akan air atas tangan-tangan mereka yang fuqara itu, fakir itu, dan membasuh akan kaki-kaki mereka. Manakala sampai kepadaku, maka aku panjangkan tanganku, maka sebahagian mereka, para malaikat itu tadi, kepada yang lain, jangan tuangkan air di atas tangannya, karena ia bukan termasuk golongan mereka atau ahli sufi. Maka aku melaporkan kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, walaupun aku bukan golongan mereka ahli sufi tadi, akan tetapi aku mencintai mereka. Maka Nabi bersabda, al-mar'u ma'aman ahab, seseorang itu beserta orang yang ia cintai. Maka dituangkan akan air itu sehingga aku membasuh kedua tanganku. Nah, ru'yatus shalihin fi asyrafil mursalin. Sekarang kitabnya tah. Jadi suatu malam orang soleh ini bermimpi melihat Nabi. Nabi ini bermimpi dintah. Sekelompok orang sisi orang soleh ini bermimpi
melihat ada sekelompok orang-orang soleh yang disebut ahli sufi. Ahli sufi ini bubuhan ahli tasawuf. Lain ahli tarauf lah. Nang tarauf tuh nang sembahyang tamat, mengaji ilmu ketuhanan secara bermacam, tapi sembahyang betamat, puasa kada lagi. Nah itu tarauf ngarannya. Mun buhan ahli tasawuf nya hati bersih benarwan Tuhan paasian. Lalu tiba-tiba Jibril turun diiringi oleh beberapa malaikat. Si Jibril lawan malaikat nang lain ini membawa cipir, membawa cirat, lalu menuangkan gelas cangkir, nah dituangi banyunya. Banyu tadi kemudian diunjuk lawan bubuhan ahli sufi. Sampai ke wadah Sidin. Sekalinya Sidin diliong oleh nang malaikat tadeh. Diliong. Waktu diliung itu maka Sidin batakon lawan Nabi Muhammad. Jadi ini rupanya dalam mimpi ini lengkap pemainnya, ada nabi, ada malaikat. Nah, dilihat ada orang saleh deh. Maka si lalaki ini melaporkan kepada Nabi Muhammad. Jar lalaki tadi, wahai Nabi, istilah bahasa kita tuh, kenapa maka ulun diliung? Ulun diliung kenapa? Jadi ujar malaikat tadi kan menjawab anu neh apa ikam kada sufi aja, ikam kada ahli sufi lain ahli tasawuf. Jadi jar lalaki tadi menjawab bujur ulun kada ahli tasawuf tapi ulun cinta lawan buhan ahli tasawuf. Nah maka ujar Nabi almar'u ma'aman ahab, seseorang itu beserta dengan orang yang inya cintai. Gara-gara inya mencintai itu tadi akhirnya inya pun kawa dituangkan nang apa tengarannya banyu itu tadi kawadah inya. Nah dintutah artinya barakat cinta, barakat cinta lawan orang saleh. Anjing ashabul kahfi. Anjing ashabul kahfi itu kan ngarannya anjing itu najis kada? Najis. Tapi anjing ashabul kahfi ini termasuk di dalam daftar binatang nang dimasukkan dalam sorga. Binatang nang dimasukkan di dalam sorga. Kenapa anjing ashabul kahfi ini masuk sorga? Jawabannya karena inya cinta dengan 7 pemuda-pemuda soleh. Ashabul kahfi itu kan orang-orang soleh. Mereka ini hidup di zaman raja nang zalim, raja yang memaksa rakyatnya untuk menyembah berhala, raja nang memaksa rakyatnya untuk bakapiran. Bila kada dibunuh oleh raja zaman itu. Bubuhan ashabul kahfi ini untuk menyelamatkan keimanan mereka, maka bubuhan ashabul kahfi lari ke dalam guha. Lari ke dalam kahfi. Kahfi itu artinya guha, gua. Guha betul. Nah, masukkannya dalam situ. Betul 7 nih. Artinya ya Allah, kami lari dari pemimpin yang zalim ini supaya kami kawa menyelamatkan keimanan kami. Nah itu Pang, Bahari itu kan sistem kayak kerajaan ya. Bahari ada kita Indonesia ini alhamdulillah republik, artinya negara demokrasi. Suara rakyat itu nang dinomor satukan. Siapa nang dipilih rakyat itu nang menang, itu nang duduk. Nah makanya amun suara rakyat itu artinya diambil jadi patokan, rakyat ayo pintar-pintar memilih pemimpin. Jangan asal cucuk. Apalagi bepandir, aku guru wae nang nambari aku duit gitu nang ku cucuk. Itu orang bungol. Nang kayak itu tuh orang bungol. Bapak lar duit nang sedikit minta. Cucuk orang baik. Nang dicucuk itu orang nang baik. Lihati profilnya nang calon ini siapa.
calonnya siapa diitihi, amun calonnya tuh penjahat jangan dicucok. Bapak bercucok orang jadi penjahat, nang baik-baik aja nanti cucok tuh. Oh si Din ini baik orangnya, oh si Din ini bagus orangnya, ini. Nah, bismillah cucok itu 27 November jangan tidak pergi ke TPS. Gunakan suara Anda, gunakan suara Anda. Sebahagian kabupaten ada nang artinya musuhnya kotak kosong, musuhnya ini kotak kosong. Amun misalnya artinya toh sidin nang kadada lawan ini memang baik, langsung aja cucok sidin. Mun kikiraan ragu-ragu, ku guru aja ragu-ragu aja. Ragu-ragu artinya anu neh mencucok sidin aja ragu-ragu, cucok kotak kosong reneh. Hati-hati memilih pemimpin tuh, hati-hati benar. Maka bila pemimpinnya jahat, bahaya loh itu, bahaya. Sekali lagi alhamdulillah kita sekarang sudah dipimpin oleh pemerintahan yang baru. Alhamdulillah dipimpin oleh Pak Prabowo dan Mas Gibran serta kabinet merah putih yang sudah dibikin oleh Pak Presiden. Kita doakan mudah-mudahan pemerintah kita ini amanah, selalu diberikan pertolongan oleh Allah dalam menjalankan tugas. Mudah-mudahan barakat bubuhan sidin nang memimpin, rakyat Indonesia tambah makmur, tambah sejahtera, mencari duit nyaman. Amin ya rabbal alamin. Harus didoakan pemimpin tuh. Kita bukan berbicara politik, kita sebagai ulama mengarahkan agar masyarakat itu memilih pemimpin yang terbaik. Insya Allah baik berataan calon, tapi pilih yang terbaik dari semua calon. Makanya dikaji jaulun siapa orangnya nama calon itu siapa. Jangan orang nang kada tahu dihabar calon cucok karena aja. Mbah, hati-hatian kayak itu. Nah, jadi di zaman Ashabul Kahfi itu rajanya ini zalim. Saking zalimnya rakyatnya berataan dipaksa jadi orang kafir. Maka Ashabul Kahfi nang betujuh ini menyelamatkan keimanan mereka, masuk ke dalam guha, bepatak ke situ. Nah, soleh berarti bubuhannya. Nang betujuh ini ngarannya pertama Maksalmina. Nang kedua Tamliha, ngarannya Tamliha. Lain Tamliha nang calon bupati Martapura tuh lain itu. Tamliha. Nang ketiga Martunus. Nang keempat Ninus. Nang kelima Zunuanus. Nang keenam Sariulus. Nang ketujuh ini pimpinannya nih. Pimpinannya Falyastatiunus. Hafal biar harapan. Tujuh Ashabul Kahfi. Nah lalu anjing, ada anjing nama ompate. Sebujurnya anjing itu lain gaduhan bubuhannya lain. Cuma anjing ini ketujuh beparak. Itu aja. Kamana buhannya berjalan ompate. Karena ditawak oleh Ashabul Kahfi. Ditawak. Berdiam anjingnya. Berjalan Ashabul Kahfi mengiringi pulang. Kada hendak berpisah lan orang saleh. Si anjing itu tadi. Anjing ini ngarannya Kitmir. Ngaran anjingnya. Kalau dalam tafsir Sawi namanya 3. Kitmir, Rayyan, Hamron. Ngaran anjingnya. Anjing Ashabul Kahfi. Cuma Kitmir yang paling masyhur. Sekali masuk ke dalam guha, diguringakan oleh Allah Ta'ala. Bukan inya nang guring, tapi diguringkan oleh Allah Ta'ala. Guringnya berapa tahun? Guringnya 309 tahun. Ashabul Kahfi guringnya 309 tahun. 309 guringnya. Kayak apa guru jar awaknya 309 tahun tuh kayak apa?
Allah lo na ampun urusan wa nuqallibuhum dzatal yamin wa dzatas shimal. Kami balik awaknya ke kanan, kami balik awaknya ke kiri, berbalik-balik bang nah. Tapi kada tabangun, bergerak kayak orangnya, jakanya kada bergerak, tinggalam dimakan tanah. Tapi karena Ashabul Kahfi itu bergerak awaknya, bolak-balik, jadi biasa tetap hidup. Ketika sudah 309 tahun selesai, bangunan kelaparan. Nang betujuh ini tadi kelaparan, kalau warai pada guha, calok di kantong, ada duit. Ada duit nang dibawa 309 tahun nang lalu. Bawa ke tukang roti, nukar roti jar 7 biji jar, nukar roti ini. Nah duitnya. Takajut tukang warung, ini jurang duit kada payu lagi. Ah jar, kami hanya bangun guring. Apa kisahnya kada payu? Jurang ini duit 3 abad nang lalu. 3 abad nang lalu ini duitnya ada zaman raja nang Panyangitan bahari. Into nang ampun duit, wah ini rajanya baik sudah, wah ini rajanya soleh sudah, mata uangnya pun diganti oleh si raja nang hanyar. Nah iyakah jenya japai muha lo kupinan apa kah? Dihitung-hitung hanyar sadar bahwa mereka itu guring 309 tahun diguringakan oleh Allah Ta'ala. Han lah itu karamat tuh ngarannya tak dada orang kawa guring ratusan tahun kayak itu seharian kita kada bebangunan lapah cari sawat 309 tahun guring dasar mati bujur mun kita nang itu. Itulah Allah memberikan perlindungan kepada orang-orang soleh. Orang-orang soleh itu seperti itu. Anjingnya tadi barakat artinya cinta lawan si soleh, akhirnya imbalannya anjing tersebut dimasukkan ke dalam surga. Untungnya barakat parak lawan orang soleh. Makanya kita lawan orang soleh itulah jaga adab, hormati sidin, ambil berkat sidin, minta doa sidin. Sidinnya jangan disambati. Orang saleh ada kita ini rajin tujuh menyambati orang, nyambati tuan guru pak iyanya, nyambati orang saleh kayak itu juga. Kayak apa hendak dapat syafaat di hari kiamat di dunia ini dasarnya napa-napakah menyambatilan orang saleh. Janganlah kita harus mengambil berkat lawan bubuhan sidin. Banyak tuh kisah orang-orang yang dekat dengan orang soleh itu banyak benar. Akhirnya dapat keberkahan tersendiri, barakat parak lawan orang soleh. Ada orang yang derajatnya diangkat sangat tinggi hanya bahadam lawan orang soleh. Bahadam lawan orang soleh. Nyusuni sandal, nyapui majelis gawiannya, majelis orang soleh. Akhirnya bayar mati, makaramat sih itu barakat daripada cinta lawan orang soleh. Nah makanya kita nih jangan kada mencintai orang soleh lah. Kita nih sudah kada soleh, cinta barang lawan sidin, cinta barang. Kawalah kita beramal ibadah sama bubuhan sidin, kada kawa. Menuruti guru sakumpul kawalah kita da kawa, nuruti datu kalampayan ibadahnya kawalah kada kawa. Tapi barakat cinta lawan bubuhan sidin, nah itu pengharapan lagi sebuting. Itu aja harapan. Amalan sudah kada sama, ilmu sudah kada sama, meneladani sidin kada kawa keseluruhan. Harapan kita barakat cinta, mudahan sidin beri syafaat. Itu harapan tuh kayak itu. Yang paling penting diperhatikan wasiat orang soleh itu penting tak diperhatikan. Misalnya orang soleh nih berwasiat lawan kita, jangan pernah meninggalkan kefarduan yang diwajibkan atas kalian. Tahu-tahu kita bayatulak haul kada sumbahyangan,
Nah itu kan ngarannya menyalahi lawan papadah sidin, menyalahi lawan papadah sidin ngarannya. Namun sidin kada katuju melihat orang kada sembahyang, berarti bahaya benar tak nang kada sembahyang tak. Hadir acara mengambil berkat bagus, ingatakan sembahyang jangan ditinggal, itu orang. Bibinian hendak umpat mengambil berkat bagus, tapi lawan laki bepadah, ini itulah kahaulan kada bepadah, kehilangan laki betangkur nyiro mana aja laki hilangnya lo pindah dicuntan gendruwo tahu pada orangnya tulah kahaulan kada bepadah wan laki haram bibinian hendak kemana-mana lawan laki itu bepadah, itu orang. Abahnya ulun ke majelis yang ulun tolaklah nukar nase, ulun tolaklah nukar ini nukar itu bepadah inya. Nah kada kawa bang tulak tunang langsung ngor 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 tulak kada kawa sampai laki kehilangan. Jadi kita nih harus bisa mendapatkan dalam hati kita nih ada cinta lawan orang soleh. Nang lebih harat lagi itu orang solehnya cinta lawan kita, itu harat lagi tak. Si orang soleh itu cinta lawan kita, itu harat benar itu. Nang kayak Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi nang di Ampel Kubah Surabaya. Itu orang dapat cinta khusus daripada Habib Ali nang mengarang Maulid Habsyi. Jadi Habib Ali nang mengarang Maulid Habsyi ini paguruan sidin toh. Jadi jar Habib Ali, aku cinta bener lawan Muhammad bin Idrus Al-Habsyi. Nah tuh untung nang kaya sidin karena dapat cinta khusus. Munnya kita tuh dalam hati ada cinta lawan orang soleh, untung sudah. Amun orang soleh cinta lawan kita, lebih untung lagi, lebih untung lagi. Apabila kita cinta lawan orang soleh ini lakas derajat kita ini diangkat, dunia akhirat laju, naiknya laju. Bahari itulah almarhum Guru Bakri di Gambut. Guru Bakri ini kan orang Manarap Danau Panggang, lain Manarap sini, Manarap Danau Panggang. Guru Bakri itu kan orang Manarap, Bitid Danau Panggang, Amuntai. Lahirnya Guru Bakri kan di sana, ganalnya pun di sana. Makanya bila haulan abahnya Guru Bakri, Guru Rasid kan nyambat kai tak. Bila haulan kai biasanya bulikan tak, bukan Guru Rasid atau ka ano, ka Bitin sita, ka Manarap tak. Jadi Guru Bakri ini bahari abah bang leh nang katuju maarahakan ke orang soleh. Salah satu orang soleh nang diparaki yaitu almarhum Tuan Guru Haji Makmur. Guru Haji Makmur itu kubahnya di halaman Masjid Manarap. Di situ di Danau Panggang tadi. Bila pian ke arah Danau Panggang, mun ziarah ka wadah Abah Guru Danau itu pasti malewati makom Tuan Guru Haji Makmur. Itu orang soleh itu. Bahari Guru Danau harus mahaulinya, lagi Guru Danau masih hidup. Itu orang soleh, orang wali. Jadi Guru Bakri itu di antara kesuksesan sidin dalam berdakwah jar sidin kada lepas daripada keberkahan orang soleh. Orang soleh nang pertama aja sidin maludahi muntongko itu almarhum Tuan Guru Haji Makmur. Itu nama ludahi. Banganga toh aja Guru Haji Makmur. Bangangai Guru Bakri. Nah, banganga. Diludahi muntungnya oleh Guru Haji Makmur. Itu yang pertama aja sih. Yang kedua, aku Guru Bakri diludahi oleh almarhum Wali Katum Tabu Darat, Hulu Sungai Tengah, Barabai.
Wali Katom kalau sungai sebelum Pantai Hambawang dah ada lebih lokan makam Wali Katom. Itu Guru Bakri sudah bujang waktu liburan sekolah Darussalam, tulak bajiarahan lawan wali yang sudah mati maupun wali yang masih hidup. Di antara wali yang masih hidup, Wali Katom beilang kasih tok kakawanan ini turunan dah, kakawanan nih turunan. Guru Bakri tak tinggal sorangan, jadi jar Wali Katom banganga toh aja banganga Guru Bakri ini cuh liludahi Wali Katom. Sidin kada minta tapi disuruh oleh Wali Katom banganga cuh diludahi. Aku yakin jarwah Guru Bakri ini, aku yakin aku nih jadi bisa bapandir, pintar bapandir, bisa menyampaikan dakwah kada lepas daripada keberkahan liur dua orang wali tadi, kada lepas daripada keberkahan orang soleh itu. Kan itu untungnya Guru Bakri itulah diludahi oleh orang-orang wali, untung benar itu. Tambah sidin ikatan kuat lawan Guru Sakumpul, ikatan ini kuat benar nih lawan Guru Sakumpul, tambahnya lagi luar biasa sidin. Bahari jar Guru Sakumpul tuh bercita-cita mudahan dapat anak bibini juga nih. Bahari kan guru tuh kan ada anak lah, lapahan dapati anak. 1, 2, 3, 4 parai dada anak. Tiba-tiba nomor 2 mau anak Ibu Laila nih. Anak akan Muhammad Amin Muhammad HP. Mbah artinya ninto guru tuh sampai ada bercita-cita jar. Bila aku beisi anak bibinian ku ngarani Zofiroh. Jar Guru Sakumpul nih, mun aku nih diberi Tuhan pulang kena anak tapi bibinian ku ngarani Zofiroh. Sekalinya Guru Sakumpul kada anak lagi, kada anak lagi. Lalu Guru Bakri anak, Guru Bakri ini anak. Guru Bakri anak bepadahlan Guru Sakumpul, guru ulun bisi anak binian. Siapa ngarannya? Aku Bakri ya mulai dulu jika aku diberi Tuhan anak bibinin ku ngarani Zofiroh, tapi karena kada anak lagi ikam mai sudah aja ngarani anak ikam Zofiroh. Makanya adalah ading Guru Rasyid tuh ngarannya Siti Zofiroh. Nah, kisahnya tuh kayak itu. Takon nih Guru Rasyid kada percaya. Kalau bang aku mengaradau, aku Guru Rasyid langsung berkisah. Nah, itu. Nih kan kakak ulun si Dinta. Itu kisahnya aja hari itu. Jadi untung benar Guru Bakri itulah untuk diludahi oleh 2 orang wali gitu. Lan orang saleh tuh untung pian mun dapat banyu liur untung benar. Namun kakak ulun ini kada saleh lah, jadi jangan hendak minta banyu liur ulun. Karena ulun kada saleh bang. Ulun sewah baca ramah dipaksa oleh kai memaksa ludahi ya kan muntongko ya kai. Dalam hati ulun balasan bakal lahi kedah aku meludahi. Apa jurang kai ini minta ludahi malah lain. Jangan minta doakan aja nah guru, doakan aku mudahan istiqomah, mudahan husnul khatimah, kan kayak itu cukup minta ludahi bapak kakanak aja aku kada tapi bisa meludahi paling mah menjijilati akan nang korma madu ya. Korma tuh mungkin karena dimamah dimuntong kecampur banyu liur saurang lawan liur kakanak. Nah itu ada kawa ulun ada kawa maluludahi akan nang itu ada kawa. Minta banyu orang soleh aja ulun ini kada tapi saleh. Mbah nu salah juga. Nah, itu itulah. Nah, jadi hari ini kita belajar hati kita wajib mencintai lawan orang Ansor di Madinah dan wajib mencintai kepada orang-orang saleh. Orang manapun orang solehnya, sekalipun bahari si soleh itu mantan perampok. Bahari orangnya nih mantan perampok, mantan preman, mantan jablay, mantan macam-macam tapi kemudian bertaubat lalu jadi orang soleh, maka kita wajib mencintai kepada mereka. Nah itu harapan kita sebuting barakat mencintai orang saleh, mudahan orang saleh memberi syafaat di hari kiamat.
Nah, hingga situ dulu lah pengajian kita maghrib lakas nih. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan kita hidup berberkat, panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah.